Tuhaf görünebilir ama gerçekten işe yarıyor ve sonuçları şaşırtıcı derecede hızlı. Dürüst olmak gerekirse vücuttaki tam etki mekanizmasını bilimsel olarak açıklamak zor olabilir ama bildiğim tek bir şey var. Bizim topraklarımızda bu yöntem 10 yıllardır güvenle kullanılıyor. Hem çocuklar hem de yetişkinler için kuşaklardır vazgeçilmez bir şifa kaynağı. Adile Naşitliği, o eski filmlerdeki sıcaklığı ve güveni hatırlayın. Bardak çekmekten iyot kafesine kadar bu geleneksel dokunuşlar boşuna değil. Uygulamanın tüm detaylarını ve dikkat etmeniz gerekenleri açıklama kısmına ekledim. İhtiyacınız olduğunda kolayca bulabilmek için bu videoyu kaydetmeyi unutmayın.